Dalam hadis nyang sahih, Nabi neupeugah, lhée boh golongan manusia, jangankan tamong syeuruga Allah, bée syeuruga han geuteumé rasa. Toh ureuëng? Nyang peurtama neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang teupéh deungon judi, ureuëng nyang teupéh deungon mabök-mabökan. Uroe nyoe, aneuëk generasi bansa ka teupéh deungon narkotika, ka teupéh deungon narkoba, ka teupéh deungon judi, baik judi online maupun judi offline. Aneuëk muda nyang model lagée meunoe rupa, ureuëng tuha nyang model lagée nyoe meunoe rupa, mak meutuwah, jangankan tamong syeuruga Allah, bée syeuruga hana bagi nyan. Nyoe lhée boh golongan, mak. Nyang keudua, ureuëng nyang hana akan meuteumé tamong lam syeuruga Allah. Jangankan tamong, bée syeuruga hana meurumpok. Toh ureuëng? Model-model mak meutuwah ayah mubahgia, neupeugah lé Rasulullah, ureuëng agam, ureuëng agam atawa ureuëng inong nyang durhaka keu ma ngon keu yah. Tanyoe areueng chik, tanyoe ayah, tanyoe mak, bandum geutanyoe, na mak na ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peureunah peusakét até mak, ureuëng-ureuëng nyang peureunah puih até ureuëng chik, ureuëng-ureuëng nyang peureunah durhaka keu ma ngon keu yah, nyoe ureuëng nyoe jangankan tamong lam syeuruga Allah, bée syeuruga han geuteumé rasa. Nyang keulhée, ureuëng nyang hana akan tamong syeuruga Allah, yaitu ureuëng-ureuëng agam nyang neucap lé Rasulullah sibagai dayus. Toh ureuëng dayus? Nyang membiarkan istri, nyang membiarkan anak, nyang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Nyoe lhée boh golongan manusia, jangankan tamong lam syeuruga Allah, bée syeuruga han geuteumé rasa. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Ban cara teuma nyoe. Sinyak ka mulai baroe hana puléh-puléh, taeu dukon-dukon pih hana tangok. Taeu gurée-gurée pih hana teuka puléh. Kiban cara? Iseuôt aneuëk geumak lam bunoe glah limong éh seudeuh nyang tuleuet keunan. Iseuôt jih ikheun lé jih bak mak, "Hai mak, neubi bah urusan lôn sigoe." Seuôt mak, bak ayah ka lakée. Ijak jih bak ayah, "Ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Seuôt dia, "Hai gam, bèk macam-macam, ikah ka eu, ka teuka sakét, ka peugah nyoe, ka peugah jih, tampa ka lé igoe keunan." "Hai ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Geukheun lé mak, "Ka neujok ju keudeh, teutoh kadang meuham tamah puléh, ka keuh tamah sakét." Geukheun lé ayah, "Boci, boci, boci." Iduek dan manyak nyan, mak, meunoe leubeh kureueng, meunoe iduek. Iduek meunoe ikeu ai. Ikeu ka ai mak bahasa tanyoe peugah. Meuka iduek, ibaca tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia ai. Ka kabaca bismillah kau. Slow ke kabu ni intro ni. Ikeu lé manyak nyan. Beu ulang lom sigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe gam. Engka kupeugah bèk gabuk ni droe nyoe doa-doa gob gadoh. Alah tu. Dudoe ulang keusigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Meunan ipruh mak meutuwah, meunan ipruh, meunan ipeupinah jaroe, lam seukutika gadôh ijén, gadôh. Gadôh ijén meutuwah nyan mak bahasa tanyoe peugah, keudeh u gampông droe u Geurudong keudeh ya Allah. Meunan trok keudeh u Geurudong mak itanyong lé ngon ni, "Hai, bunoe dukon trok u rumoh, geusumbo keudeh dukon, meukapeupée meuyo keutan." Han meumadang dukon geujak gurée, geusumbo lé gurée, abéh ayat geubaca. Hana meuyo, hana meukapeupée pih. Pakon ngon aneuk manyak ubé, aneuk manyak baroesa, aneuk manyak mirah mantong. Sampai meusoh-soh ka plueng yo keuh. Iseuôt lé jén nyoe kiban bèk kuplueng. Doa maka dibaca, ilakée pajoh keuh. Ban saboh nyan ka kujak-jak goe pernah lom ureueng lakée pajoh lôn. Ya aneuk manyak nyan, lôn lakée pajoh, kudang lom. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ureueng agam bèk that lagoe. Ingat lôn mak jameun yoh masa Nabi na sidroe sahabat neujak u meunasah, bahasa tanyoe peugah. Óh trok u meunasah mak neukalon lé sahabat na sidroe ureueng geubi teuk saleuem deungon lafai, "Assalamualaikum." Lé ureueng nyang dong geuliréng kulah nyoe mak hana geujaweueb. Óh dudoe geuulang keudua kali deungon lafai, "Assalamualaikum." Tan cit geupakoe hana geupeupée, hana geuseuôt. Teuingat sahabat mungken ureueng nyang dong rab binéh kulah nyan ureueng glom. Geupeurayeuk teuk su siangén geuulang nyang keulhèe goe deungon lafai, "Assalamualaikum." Tan cit geuseuôt hana geupeupai, hana geupakong. Geujak teuk deungon tom geutampa itu. Meukiban droe han geutampa, ka hék geubi saleuem hana geuseuôt. Padahai huköm bi saleuem tajaweueb saleuem, pah nè wajéb. Soe peungeut nè wajéb. Tajaweueb saleuem, huköm jaweueb saleuem barô wajéb. Beungéh geuwab saleuem ka hék geubi hana geuseuôt, beugeutampa itu. Óh lheueh geutampa itanyong lé ureuëng keunong tampa, "Hai soe droeneuh? Kok beurani-beurani jih jak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu lo?" Bahasa awak gampông ulée jeumbatan. Bobek ilée droeneuh meukan tampa aju lôn, lôn nyoe na neuteusoe. Neukalon dari raut wajah lôn na dua mata. Neukalon dari raut wajah lôn na babah, na idong layaknya seorang manusia. Na dua jaroe, na dua gaki. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah. Lôn nyoe memang keuneujeuet nyang neupeujeuet lé Allah. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn bukanlah makhluk nyang dibangsakan kepada manusia. Walau uroe nyoe lôn peujeulma droe sebagai manusia biasa, pada hakikatnya lôn adalah makhluk nyang dibangsakan kepada jin. Teunyata mak, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan, jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn ci keuneuk kalon ulée jeumbatan nyoe na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, cuba lé jin ka itu. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: "من أحبني كان معي في الجنة." صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. أما بعد. Bak peuntat tangkah mari saban sari, tapuwoe bina jeunèh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan keu Allah. Nyang mana lé Allah Azza wa Jalla sampoe 'oh saát nyoe mantong leubeh rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Sehingga deungon nikmat dan kudrah iradah Allah, alhamdulillah, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe ayah, tanyoe mantong neubi umu panyang, sehat badan, sehat pikiran, sehingga bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, tanyoe mantong bisa tahirup udara segar Allah, sehingga bak malam nyoe mak meutuwah teugrak langkah, teugrak hati menuju bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Nikmat nyang pertama sekali mak, nikmat nyang tiada dua ayah, nyang hana bandeng deungon nikmat-nikmat nyang laén. Nyang pertama sekali yaitu nikmat Allah neupeulagée sidroe insan, Allah neupeulagée sidroe makhluk, Allah neupeulagée sidroe manusia. Seugét nyan, itulah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon beureukat na Nabi Muhammad keuhai mak, deungon beureukat na Nabi Muhammad keuhai ayah, sehingga lam batat kayée batée, ban bandum sampoe trok bak cangguek purée, na nyoe Disebabkan awai mula Allah neupeugét sidroe makhluk nyang sangat luar biasa, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe lheueh nyan, baru na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarang kasoe nyang Allah beri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ureuëng meuiman ayah, ka pasti dan ka teuntée gobnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukup na rugoe, cukup na weueh teuh. Bila mana lé Allah Azza wa Jalla hana geubri keupada geutanyoe nikmat Islam, tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe geumeuagama Islam, tanyoe lahé dari ureuëng syik, indatu geutanyoe geumeuagama deungon agama Islam, tanyoe lahé keunoe u nanggroe nyang mayoritas banmandum ureuëng nanggroe Aceh geumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông ulée jeumbatan geumeuagama deungon agama Islam. Namun hana banmandum geutanyoe nyang ka tameungaku droe teuh tameuagama deungon agama Islam, walau bak KTP meutuléh agama Islam, ureuëng nyang geumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntée 90% beriman keupada Allah. Bukti malam nyoe mak ayah nyang mubahgia, takalon ngon ulée mata, lagée sang peurasaan watée lôn kalon leumah nyata, lagée-lagée sang ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Peue janda bandum dinoe? Ha? Na lakoe neuh mak? Na lakoe neuh? Man pat lakoe droeneuh? Opat, teupat kadang lam peureudée pisang toh lé gobnyan teungoh. Kadang teungoh bak keudée kupi toh lé gobnyan kadang. Nyang inti lôn keuneuk peugah malam nyoe mak ayah nyang mubahgia, hana banmandum ureuëng gampông ulée jeumbatan geuteubiet untuk geupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Hana bandum-bandum geutanyoe, walau geutanyoe tameuagama deungon agama Islam, kadang seubahagian daripada mereka na iman, tapi kadang mungkin iman geulipéh, iman geukureueng, sehingga han teugerak até, han teugerak langkah untuk geujak keunoe bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, untuk geugapai cinta terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi alhamdulillah, mak ayah nyang mubahgia, droe-droeneuh mak nyang ka hadir keunoe malam nyoe, lôn yakin demi mendapatkan cinta bak Nabi Muhammad, demi neugapai rasa cinta tanyoe deungon Nabi, malam nyoe droeneuh mak, bak demi neukeuneuk meurumpok cinta terhadap Nabi Muhammad, sehingga droeneuh mak ayah nyang mubahgia malam nyoe rela neutinggaikan saboh sinetron nyang berjudul Ikatan Cinta nyang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Kemudian, di likot nibak nyan lom nikmat nyang sangat luar biasa neubri lé Allah keupada geutanyoe mak meutuwah. Lam saboh riwayat, dalam saboh hadis, dalam saboh kitab neujelaskan, mak, mak, watée lôn hôi neuseuôt, bék meuhi that ureuëng klo, mak. Geutanyoe neubri lé Allah Subhanahu wa Taala watée tameuudeb di donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Geutanyoe geubri umu lé Allah, geubri keuseumpatan lé Allah untuk udeb inoe donya siuroe simalam 24. Lam masa 24 jeuem mak meutuwah ayah mubahgia, na nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat neubri lé Allah. Peue nikmat? Lam saboh riwayat menjelaskan, siuroe simalam tanyoe geubri keuseumpatan lé Allah 24 jeuem. Lam masa 24 jeuem, na Allah bri nikmat nyang luar biasa mak ayah nyang mubahgia. Peue nikmat? Siuroe simalam mak ayah neubri lé Allah keu geutanyoe nikmat nafah lam siuroe simalam. Lam saboh riwayat menjelaskan, 24.000 goe tarikan nafah neubri lé Allah. Siuroe simalam mak meutuwah ayah mubahgia, Allah neubri nafah keu geutanyoe insan. Allah neubri nafah keu geutanyoe manusia lam siuroe simalam 24.000. 24.000. Peue ka teungeut nyoe? Siuroe simalam Allah geubri 24 jeuem. Lam 24 jeuem Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe untuk tarek nafah Allah 24.000. 24.000 goe. Padub na le ureuëng gampông ulée jeumbatan. Padub na le ureuëng gampông idinoe bersyukur terhadap nikmat Allah nyoe mak meutuwah. Deungon sabab na nafah jeuet tajak u blang, ngon wab na nafah jeuet tamita raseuki, ngon wab na nafah jeuet taék u glé, ngon wab na nafah jeuet tajak ho nyang tanyoe hawa. Seandainya Neubileueng, neubileueng, nyoe ka sineuk ilée nyang ka itamong lé abah lôn. Sabab keu gob, han keubat teuma nilon. Itanyong lé ngon lôn, sabe itanyong bak lôn, "Hai Teungku, tiep malam neujak dakwah pakon lagée jameun sabe-sabe hana tumbon-tumbon nyoe. Padahai tiep malam neupajoh mangat teuhidang tiep malam. Bupane tumbon ikei asai ka kupeugah haba, geusong kupajoh." Bukan. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Siuroe simalam Allah geubri nafah keu geutanyoe 24 ribée geuh. Padub na le ureuëng gampông ulée jeumbatan. Baik agam maupun nyang inong, syukur teuhadab nikmat Allah. Kiban cara tasyukur mak teuhadab nikmat Allah, sebagaimana Allah neukheun dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Seandainya ureuëng gampông ulée jeumbatan geutem syukur teuhadab nikmat Allah, mau berterima kasih terhadap Allah, maka Allah neubeujanji dalam Al-Quran akan geutamah-tamah nikmat keupada geutanyoe insan. Tapi bila mana seandainya ureuëng gampông ulée jeumbatan han geutem syukur teuhadab nikmat Allah, bahkan geukufur teuhadab nikmat Allah, juga Allah berjanji dalam Al-Quran, singoh di yaumil qiyamah akan Allah bri azab nyang sangat peudeh. Maka mak ayah nyang mubahgia, nyoe nikmat nyang Allah bri, syukur lé geutanyoe geuharab lé Allah deungon cara lé geutanyoe seusuai lagée geupeurunoe lé Nabi. Lam syariat Nabi Muhammad, tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe ureuëng Islam, na syariat nyang neupeurunoe lé Nabi, yaitu watée saah geutanyoe takalon droe teuh mantong meunafah, tabeudôh éh beungoh, geuyue ucapkan saboh doa keutika tanyoe tabeudôh éh, na neubaca mak doa beudôh éh beungoh? Keu tanda syukur tanyoe keu Allah, na neubaca doa bangun tidur? Na, meunyoe na ci tré sigoe. Ci tré sigoe, likot ci tré sigoe, ci tré sigoe beuraya tu. Ha? Hana teuingat lé ka tuwoe nyoe. Meunyoe ka tuwoe keunoe lôn peuingat keu ureuëng nyang ka tuwoe, sama-sama takheun mak. Bismillahirrahmanirrahim. Neukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan, kiban cit doa bangun tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi turja'un. Padub na le ureuëng gampông ulée jeumbatan di saah geubeudôh éh beungoh, geuingat keu Allah deungon cara geuucapkan kalimah paleng kureueng, paleng ubit tabaca alhamdulillah. Lakée meuáh, lakée meuáh mak meutuwah, kon keu lheueh peugah nyoe jih, rata-rata ureuëng uroe nyoe di saah geubeudôh éh beungoh tuwoe keu Allah. Peulom nyoe ureuëng-ureuëng daerah ulée jeumbatan, ureuëng raya droe. Di saah beudôh éh beungoh, mayoritas geupeugah ureuëng inong. Ureuëng inong keubiasaan di saah beudôh éh beungoh nyan ban jaga teungeut beungoh. Meunan ploh brat ôb dua göt laho, nyan kata-kata phon ban jaga teungeut beungoh peue geukheun. Geukalon droe geuh mantong meunafah, lakoe geuh mantong meunafah. Kata-kata nyang phon that iteubiet bak babah. Du, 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 my lovely, my honey, my love, engkau masih diberikan umur panjang oleh Allah. I love you forever. Muah, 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 muah. Laén lom model, laén lom cara di ureuëng agam. Di saah geubeudôh éh beungoh geu-eu droe geuh mantong meunafah. Peurumoh geuh mantong meunafah. Peulom nyang ban-ban merit baru-baru nikah. Nyan di saah beudôh éh beungoh tuwoe keu Allah. Kata-kata phon nyang iteubiet bak babah mak meutuwah. Nyan ureuëng agam nyang na di ulée jeumbatan. Biasa watée saah beudôh éh beungoh, kata-kata phon ban iteubiet bak babah. Oh, my lovely, my honey, my wife, my istriku, my terapeku. I love you too forever. Muah, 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 muah. Muah, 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 anak-anak nggak boleh tahu. Padub na le ureuëng gampông ulée jeumbatan di saah geubeudôh éh beungoh ucap syukur keu Allah. Lakée meuáh mak, kon keu lheueh peugah nyoe jih, uroe nyoe keujadian. Laén lom meukateun, laén lom model di aneuk dara. Tetapi hana aneuk dara sinoe, nyoe kon aneuk dara sinoe, aneuk dara pat laén. Aneuk dara sinoe gét-gét that, insya Allah, kayôh. Insya Allah gét kayôh mak. Gét that. Ban jaga teungeut, ban jaga beungoh mak, lakée meuáh, aneuk dara uroe nyoe. Aneuk dara di ulée jeumbatan. Di saah beudôh éh beungoh meunan jaga phon ban jaga teungeut, nyan phon kon jih ilée HP raba. Cok HP mak, keunoe ngieng, hai keunoe ngieng, keunoe ngieng. Keunoe ngieng. U likot na deuh. Om nyoe kira-kira hana deuh, keudeh dalam pol meunasah na deuh. Ban jaga teungeut adalah uroe nyoe hai ban beungoh mak meutuwah. Gohlom mirah muka pih cok HP selfie. Gaya selfie teutap gaya jameun lidah u luwa. Doh lidah lôn lagèe lidah apui. Na nyang ladôm peugöt gaya, peugöt model, peugöt jaroe nyang meunan, peugöt babah tincu. Lagèe abah bui. Ban jaga teungeut beungoh ka ilèe phôn kon ngon HP selfie, li foto, li selfie, ipeuék keudéh bak Facebook, ipeuék bak Instagram, ituléh sama kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi, oh masih meugeubang." Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Laén lom uroe nyoe mak kon keu lheueh peugah nyoe jih keujadian. Realita takalon ngon ulèe mata. Na nyang aneuk dara uroe nyoe nyang ka 24 jeuem ban jaga teungeut pungo ngon TikTok. Na nyang pungo keu TikTok inoe? Na nyang main-main TikTok inoe? Hana, insya Allah aneuk-aneuk dara sinoe göt-göt that tu. Makanya lah. Inoe göt, inoe inan. Oh, meukrabé barang. Ban jaga teungeut mak. Aneuk dara uroe nyoe lakèe meu'ah. Ban jaga teungeut cok HP mak buka TikTok. Ka gon do'oh keudroe uroe nyoe bak TikTok nyan ka na lagu sinan. Tinggai aneuk dara ipeuduek HP, ijogét-jogét dikeue kamera. Lagu ka meuseutèl bak TikTok, tinggai iteugon sagai tinggai ijogét. Keunan neungieng mak, keunan neungieng, nyan hai. Ban jaga teungeut ban beungoh, cok HP peuduek ikeue, jogét-jogét. Keunan neungieng, keunan neungieng. Na deuh likot. Aneuk neumak ban jaga teungeut ban beungoh, ban beungoh. Cok HP peuduek. Peuduek hai, peuduek inoe. Ampun bang jago, sorry bang jago. Laén lom uroe nyoe mak, laén lom model kon keudiak peugah nyoe jih. Na tingkat uroe nyoe aneuk dara, ban jaga teungeut, ban beungoh, cok HP buka, peuleumah bak TikTok. Jogét-jogét dikeue kamera uroe nyoe na gaya barô mak. Ijogét dikeue kamera, soe po aneuk ureueng Aceh. Hai, hai, keunan neungieng, gaya barô, gaya barô nyang hai. Ipudeb ju lagu inan bak TikTok, lagu si kana bak TikTok, tinggai jogét-jogét sagai. Amlo koko sama sakoto, musko. Neutanyong idroe, ayah, neutanyong, "Hai Teungku, teuma nyan peue gaya teuma?" Ulèe bangai lôn iteumike mak. Ulèe hana iteupeula ulôn tuan iteumike. Meunyoe jaroe meunoe meulambangkan nyan keu beudé. Jaroe meunoe meulambangkan nyan pistol. Teuma gaya meunoe Teungku, nyan gaya yue timbak droe. Aneuk dara uroe nyoe ayah lakèe meu'ah ngon ôn jeulatang leubeh gatai jih. Aneuk dara uroe nyoe lakèe meu'ah mak ngon eungkôt surèe brôk leubeh gatai jih. Maka uroe nyoe hana salah lagèe neukheun lé Rasulullah. Aneuk inong uroe nyoe mak ka teupih iman hana lé malèe. Maka oleh sebab karena demikian, paléng kureueng paléng ubit mak meutuwah, di saat tabeudôh éh beungoh, ingat keu Allah, dengan tanda syukur tanyoe taucapkan, paléng kureueng ucapkan kalimah inna lillahi. Mubuet. Bukeupeue inna lillahi lé droeneuh. Tabeudôh éh beungoh taucapkan alhamdulillah. Inna lillahi watèe saat meuninggai. Nyan pih gob kheun. Laén lom uroe nyoe lakèe meu'ah mak, lakèe meu'ah ayah, aneuk muda ulèe jeumbatan. Iya aneuk muda uroe nyoe pih lakèe meu'ah, rab rata sagoe. Na aneuk muda ini? Aneuk muda, aneuk muda lapèe-lapèe that, 12 droe ngon aneuk muda. Hana meuyo tapi. Ai, uroe nyoe lakèe meu'ah, tapi kon aneuk muda sinoe, meunyoe bak that peugah keu aneuk muda sinoe, hana leupah dawon tu. Nyoe aneuk muda apa laén. Ban jaga teungeut ya aneuk muda uroe nyoe mak, laloe ngon HP cit. Ban beungoh ka ijih preh mak, peue ipreh? Ipreh, watèe beungoh ju phôn kon kadang ladôm aneuk muda uroe nyoe lakèe meu'ah. Ban beungoh buet ijih, ipreh-preh boh seudeukah. Ban beungoh ka preh-preh boh seudeukah, nyang meuseudeukah cara mai Cina. Asai ka beungoh ka puta HP mak meutuwah, preh inan peue preh, preh khém nèk. Asai ka geukhém sigoe nèk ka abéh peukara. Sehingga uroe nyoe lakèe meu'ah rab 24 jeuem mak takalon ayah nyang mubahgia. Aneuk-aneuk muda uroe nyoe laloe ngon chip bak keudè kupi. Bahkan na keujadian uroe nyoe lakèe meu'ah mak ayah nyang mubahgia. Kadang ladôm na tingkat aneuk muda uroe nyoe saking candu keu chip. Teungoh khutbah Jumat, teungoh teungku khatib geubaca khutbah, lé aneuk muda na seubahagian meurumpok mak meutuwah teungoh khutbah imeu'en chip. Nyoe ban ka keujadian. Maka Nabi Neusaran bak geutanyoe neupeurunoe lam syariat. Di saat geutanyoe takalon droe teuh mantong munafék, ban jaga teungeut beungoh, ucapkan saboh doa. Paleng kureueng meunyoe hana jeuet teumak meutuwah takheun, "Alhamdulillah." Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban sabe tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, yang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan Nabi, tanyoe ka tateupeue ho nyang meusti geutanyoe menghadap. Dengan berkat perjuangan Rasulullah, tanyoe barasakan nyang hana tateupeue soe nyang meusti geutanyoe seumbah. Alhamdulillah, uroe nyoe tanyoe ka tateupeue soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian juga seulaweuet meuiréng deungon saleuem lom kepada seluruh sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat-sahabat baginda Nabi juga ka lheueh meureuôh reuah, neumeususah payah bak deumi meuperjuangkan agama Allah. Mereka rela anaknya menjadi yatim, rela istri menjadi janda, bahkan rela nyawa melayang di ujung pedang demi mempertegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan, terutama sekali kepada ayah rohani geutanyoe bersama atau sebagai pucuk pimpinan balai pengajian nyang na di Ulée Jeumbatan. Wabil khusus ulôn tuan ucapkan penghormatan yang cukup mulia, terutama sekali kepada gurée ulôn tuan selaku pimpinan balai pengajian nyang geutanyoe cintai nyoe, yaitu Al-Muhtaramun Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, Abi Fadlun, Abi Abdullah, Abi hai inoe Walid atau kiban? Walid. Walid Abdullah, Walid Fadlun. Alhamdulillah, tameulakée mak tameugadée. Lôn nyang meudoa, droeneuh nyang kheun amin. Pakat. Lôn nyang kheun doa, droeneuh nyang kheun amin. Setuju? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubi ya Allah keu gurée kamoe beuseuhat badan, beupanyang umu. Neubi ya Allah keu gurée kamoe beusabe-sabe ék geupeurunoe kamoe, ék geupeutuntun kamoe bak saboh jalan, yaitu jalan menuju ke dalam syurga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bila mana gurée-gurée kamoe ka na keuluwarga, ka na peurumoh, neubi ya Allah beukeutamah saboh dua lhée boh teuk. Ha? Meugamok umi takat droe kon teuk. Tapi Teungku Fadlun ngon Teungku Abdullah cukup tenang sang nyan doa. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong juga ulôn tuan ucapkan kepada Al-Muhtaramun Al-Mukarram, Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, juga beliau, Teungku Abdullah nyang na di gampông Ulée Jeumbatan merupakan Teungku Imum gampông. Kemudian, meunari meunyoe lôn cerita keu Teungku Imum, lôn iri aku. Pakon iri ngon Teungku, manyak-manyak ka jeuet keu Teungku Imum. Hai pakon manyak ngon ulôn tuan bandeng ngon umu ngon gobnyan. Meunyoe hi tuha, tuha keudeh. Hi tuha keudeh, tapi meunyoe keu tuha, tuha that keunoe. Cuman hi tuha keudeh, hai ganteng ka pasti keudeh, ka nyo. Tata eu Teungku Syekh Fadlun, Teungku Abdullah luar biasa, cukup ganteng-ganteng, ka nyo. Ganteng lé keudeh man meunyoe keu mamèh lé keudroe nyoe. Keupeue ka keunong. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Keuchik nyang na di gampông Ulée Jeumbatan, juga kepada Teungku Keuchik nyang na di gampông-gampông pat laén. Penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, Tuha Adat nyang na di gampông Ulée Jeumbatan nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada segenap gurée-gurée ulôn tuan selaku ureuëng-ureuëng atau selaku gurée-gurée nyang peutunyok aneuëk geutanyoe di balai pengajian nyoe, baik gurée malam maupun gurée uroe nyang senantiasa geutem peurunoe aneuëk geutanyoe. Nyoe, hai, oh, hai, cukup HP dah. Kubah. Manyak-manyak pakai HP. Soe teungoh ka WA, cok. Kubah. Teungoh WA. Kon, meunyoe kon kubah, meutuwah. Beuteumatéh nyoe, bah. Na jak beuet mandum. Nah, pat jak beuet? Pat? Inoe, soe nan gurée? Teungku Fadlun. Awak droe keu soe nan gurée? Ka na keu soe nan gurée? Soe? Hah? Teungku Abdullah. Kon. Tho cit. Nyoe, meutuah. Keunoe ngieng, bèk karu-karu beuh. Perhatikan ke papan tulis. Lôn malam nyoe peureulèe peugah haba ngon awak droe keuh. Hai, ilôn malam nyoe geuundang keunoe, peureulèe peugah haba ngon awak nyoe. Jauh-jauh hari geutelepon lôn tuan lé Teungku Fadlun, "Teungku, na watèe Teungku sekian-sekian tanggai sekian." Lôn seuôt lôn tuan, "Hai Teungku hai, peue hana ureueng laén lé droeneuh beukeunan lôn tuan sabe-sabe? Na teuingat mantong keu ureueng thot nyoe mak?" Jameun peureunah ulôn tuan hadir keunoe, peureunah ulôn tuan peugah haba tiga sinoe. Masa-masa mantong single Teungku Fadlun. Masa-masa mantong single Teungku Abdullah. Mantong gohlom ureueng nyan meunikah, awai peureunah ulôn tuan jak keunoe. Maka watèe saat nyan lôn watèe geutelepon lôn tuan, lôn tuan peugah, "Bah ulôn tuan ba ngon laén mantong." Peumeucéh ulôn tuan ureueng thot-thot hana mungken hana tateupeue meupeugah. Hék tapeugah haba, ata tathot keupeue teuma. Pi geukheun lé Teungku ureueng nyan bandua, "Hai Teungku, nyoe peumintaan ureueng nyoe, ya adak jeuet droeneuh beukeudeh." Lôn yakin, lôn yakin. Kon kareuna haba mungken lôn geuundang malam nyoe, tapi kareuna keutampanan dan keumanisan sehingga ék geu-eu tiga trip. Bukan keupeue ka keunan. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong kepada seluruh segenap aneuk muda gampông Ulèe Jeubatan. Aneuk muda-aneuk muda nyang na sinoe, ketua panitia PHBI nyang ka lheueh geulaksanakan acara bak malam nyang sangat mulia raya. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada gurèe ulôn tuan selaku protokol di bak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Beliau malam nyoe protokol, tapi beliau nyoe posisi jih meunyoe di dayah Barokah Mudi gurèe ulôn tuan. Ha, jadi bak malam nyoe rayeuk takzim bak ulôn tuan. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Po Son dengan wab na son geuh nyan sehingga suara lôn tumboh sampai u luwa. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong kepada segenap aneuk-aneuk yatim, aneuk-aneuk meuntui nyang na di gampông Ulèe Jeumbatan nyoe. Deungon beureukat na aneuk yatim mak, deungon beureukat na aneuk meuntui ayah, sehingga gampông geutanyoe jiôh daripada bala, jiôh daripada mara bahaya. Pakon? Kareuna mantong na aneuk yatim sinoe di gampông. Aneuk-aneuk yatim nyoe keuhai mak meutuwah nyang seunantiasa sabe neutueng doa lé Allah, sehingga gampông geutanyoe jiôh daripada mara bahaya, jiôh daripada bala, disebabkan kareuna lam gampông nyan mantong na aneuk ya. Walau bagi aneuk yatim itu merupakan musibah, ureueng syik di hana lé, tapi beuneuingat mak meutuwah, na aneuk yatim lam gampông, jeuet keu rahmat bagi geutanyoe ureueng gampông. Tapi tugaih tanyoe ureueng gampông, tugaih geutanyoe ureueng di sinoe, hanya lé geutanyoe sebagaimana aneuk droe teuh tagaséh, sebagaimana aneuk droe teuh tabi jajan, sebagaimana aneuk droe teuh tabi makanan, seyogyanya, seumohon tameulakée tameugadée, ada baiknya permintaan geutanyoe sebagaimana geupinta lé Rasulullah, juga geutanyoe tapeulaku aneuk yatim sebagaimana tapeulaku aneuk droe teuh mak meutuwah ayah mubahgia. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap santriwan, santriwati yang masih bernaung di bawah dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang mubahgia yang ka berhadir pada tempat yang sangat mulia raya nyoe. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap neuk neudeungoe dakwah? Ka siap? Ka siap? Malam nyoe mak lakée meu'ah. Teuleubeh awai, teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meu'ah. Kadang mungken malam nyoe mak hana treb ulôn tuan dong. Ala kadar mantong mak meutuwah ayah mubahgia, untuk ulôn tuan peunuhi undangan gurée. Mungken mak hana treb ulôn tuan kareuna nyoe keuadaan kureueng seuhat. Meuklam ulôn tuan peugah haba di gampông Cot Iju. Malam nyoe ka keunoe mak di gampông droeneuh. Nyoe ulôn tuan lakée meu'ah bila mana hana treb ulôn tuan dong. Ala kadar mantong mak, sekitar poh 2:30 teuk ulôn tuan piôh. Jeuet mak, jeuet. Ék neuduek man kira-kira sampoe poh 2:30. Bit ék neuduek mak meutuwah. Ah, duek droe dikée satu kuak wau. Idroen peue nyang han ék, ideh sara neuduek, ie meurumpok jieb, kueh meurumpok a. Ilong inoe sara kudong kira aju, kadang ladôm jangankan meu-ie, meu-ie babah hana meurumpok ngon. Maka teuleubeh awai mak, teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meu'ah. Nyoe lôn tanyong kursi nyoe untuk peue? Kursi nyoe untuk peue? Watée takalon luar biasa mak kayong. Nyoe kursi untuk duek peue untuk kalon keuhiasan mantong? Untuk duek. Maka nyoe kursi ka lheueh geupeuduek. Sigoe-goe mak ulôn tuan lakée meuáh ulôn tuan duek. Kan jeuet? Jeuet. Seubeuna jih meunan nyang dakwah. Ureuëng peugah haba geuduek, ureuëng deungoe dong. Kiban na pakat? Tarobah malam nyoe nyang deungoe dong, nyang peugah duek. Jeuet. Maka sigoe-goe mak ulôn tuan lakée meuáh, bék weueh até panitia, bék weueh até Teungku Abdullah, ka geuseudiakan teumpat, ka geupeuduek kursi, hana ulôn tuan duek, hana meu'oh ngon panitia. Maka sigoe-goe mak ulôn tuan duek. Ya, dan meunoe ka lagée meuntroe Malik Mahmud deh. Hai, inong peue hana göt teuma igoe inong kuboh-kuboh hebah bak geudong. Buka. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia, keupeutrok syarat mantong sigoe lôn duek, sigoe lôn dong. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia, ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap neuk deungoe dakwah? Dakwah ngon lôn malam nyoe cukup mangat neuk meutuwah. Sigoe deungoe dakwah. Meunan kalon lôn teumanyong, sigoe teumanyong neuk meutuwah. Meunyoe jeuet ka seuôt, tinggai tapiléh ôn biru peue ôn ijo. Ôn ijo peue ôn biru? Ka takaturi péng, eh? Ôn ijo peue ôn biru? Ah, sigoe peugah haba 50 ribée. Na lom dak ya keuh. Bila perlu tamu utang keu talakée bak Teungku nyan lah, peue ya teuh. Ya, hai? Ya. Nyoe insya Allah, saboh B meurumpok. Tidak ka jok-jok riah tu. Buka, nyoe sigoe pertanyaan 50 ribée, dua goe 100 ribée, lhée goe 150. Pakat? Na pakat? Meunyoe lôn teumanyong, seuôt beubagah-bagah, tunyok jaroe beumayang-mayang. Bereh. He, bereh. Ureuëng agam, beugi agam, bacut lagée bencong. Bereh. Bereh. Ah, mantap, ya. Buka. Buka, ka siap, mak? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Beuraya su bacut, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Neuk, lôn keuneuk tanyong bak gata-gata, na beuet bandum neuk? Na jak beuet nyoe, na jak beuet? Neuk, lôn tanyong bak gata neuk, Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi peue neuk? Nabi peue? Nabi Muhammad. Peue uroe dan peue tanggai neuk lahé Nabi? Ha? Lahé Nabi peue uroe peue tanggai? Tanggai? Tanggai 12 Rabiul uroe. Serangan? Uroe ci tunyok jaroe sidroe ureuëng, tanggal dan hari apa wafat Nabi Muhammad? He. He. Ah, kiban? Ha? Hana? Hana neujak beuet laju. Mai pih jeuet cit, mai. Bagah-bagah hana cit teugon bak Google. Hana mudip. Hai lôn basot. Sigoe tanyong, sigoe ilôn basot, duek tanyong lom. Yuk na. Bèk lé na jak beuet peue hana lé. Ci meunyoe na ci, ci sigoe, ci beuhi, beuhi, meunyoe na jak beuet ci sigoe, kutre sigoe jeuet. Lôn tre sigoe jeuet. Lôn tes. Keunoe bèk yo, bèk yo, bèk yo. Keunoe ngieng, keunoe ngieng. Sambông beuh. Sambông beuh. Beuraya su. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beuraya, beuraya su. Ulang, ulang, ulang. Hana pi dia. Oh, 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 oh. Beuraya su. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Babeh, babeh, tiga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Subhanallah, meuri makna ijak beuet ka nyoe. Oh, ci kutre mai tiga. Ah, mai tu mai. Ieu waroe ka. Uma ka tiga. Ampui deungoe. Ha? Oh, sumbangan. Ah, hana peugah-peugah, buka. Jadi, meuseudeukah nyan hana meucéh péng, bèk teuka alasan tinggai dompet, dak meuh-meuh jeuet sipasoe keunan. Ya, ha. Nyang keu nyan nyang jeuet keu amai teungoh laén mandum jeuet keu ék mak, bèk yo nyoe, pasoe ju. Bèk ngon sibèe, bèk ngon sibèe, keuneuk nyoe. Ha, tadi neucok, ha. Ha, paléng ubit orto, orto, ha, neueu ju. Bukan. Ha, bukan. Ah, bukan mai keunoe nyoe sigoe keuneuk tré droeneuh. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuhieng, sambung. Ka geuhieng. Nyan kheun ureueng inong, "Teungku, ban keu kamoe ureueng tuha, ayat panyang, surat panyang," geukheun, "peue pandai kamoe hafai." Neueu mak aneuk neuh, ayat panyang, surat panyang, seuôt neuh, beuramé, seuôt sigoe beuraya su, bandum seuôt sigoe beuraya su, ayat panyang, surat panyang, lôn tri. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka, ka, na kalon. Na kalon. Buka ci putre yah juga, yah, yah. Anta jeuet, mak anta jeuet, ureueng ulèe jabatan, ubé-bé raya, botoh. Gohlom tatre ka geupeukeue watèe hana rencana woe tu. Nyoe keunong nyoe baru meuteubot-bot nyoe. Buka takira juga bereh. Kaum ayah meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Buka kita bak that. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang geutanyoe peurayeuk Nabi Muhammad. Lahé Nabi bak uroe tanggai 12 Rabiul A. Lahé Nabi uroe Senin tanggai 12 Rabiul Awal. Wafeuet Nabi juga bak uroe, wafeuet Nabi juga bak uroe, bertepatan juga sama tanggal sama buleuen, lahé Nabi tanggai 12 Rabiul Awal uroe Senin, wafeuet Nabi juga uroe Senin tanggai 12 Rabiul A. Ka meujan. Ka meujan, mak. Ka abéh meujan. Lahé ngon wafeuet Nabi ka meujan. Meunyoe ka meujan, mak, beuet jaroe tameudoa, ya Allah. Ka abéh dakwah. Ka abéh. Hai peue teupreh lom. Lahé Nabi ka meujan, wafeuet Nabi pih ka meujan. Peue lom teudeuk peugah, lahé ka meujan, wafeuet ka meujan, pulang ka abéh. Ka baca doa, ya Allah. Bèk. Bèk ilèe mata woe. Buka, keunoe ngieng, perhatikan ke papan tulis, keunoe ngieng bandum. Nyan, hai? Bèk ateueh lôn ngieng, keunoe. Ateueh lôn ngieng, bèk na ngieng lé kana po. Iga piké ban meunoe hi lagèe moto giléng, gohlom na po dua boh barang kana. Baru nyoe ganteng jeuet le keudeh, hai, ganteng jeuet le keudeh. Dara barô tigam nyoe dua boh ka jidroe. Ahai keunoe ngieng. Keunoe ngieng. Nyoe panggong luar biasa, mak. Meunurot informasi, meunurot lôn deungoe, nyoe panggong ata gob seudeukah. Ya. Alhamdulillah, luar biasa. Teungoh tameulakèe syafaat Nabi Muhammad beumeurumpok keu ureueng nyang meuseudeukah. Keunoe ngieng, mak, nyoe luar biasa dihias. Cukup lagak, mak, panggong malam nyoe. Peureuseh lagèe sang seolah-olah pelaminan. Ka nyoe? Rata ureueng inong meunurot lôn kalon teusaah ban phon trok lôn tuah, hana geuturi saboh lôn tuah. Kadang dang foto. Hai dang foto. Nyang pak lagèe laju ngon bak hidup beuteubat-bat bak rhueng tu. 60 thon teupeu kaum muda beutôi, ya, ha? Hai wajar pih ada kibahan geudang raya ron tuku. Cukup lagak pelaminan ke ya? Hana geurumpok duek jameun nyoe masa watèe muda geuh. Buka, ahai neukalon luar biasa, dihiasi dengan lampu yang berkedap-kedip, dipenuhi dengan bunga-bunga yang bermacam corak dan warna, bermacam corak warna. Na bungong luar biasa mak, kiri ngon kanan cukup raya-raya bungong. Nyan bi hana salah sang nyan bungong nyan saboh pot nan jih nyan bungong jaka, janda kaya. Nyoe nyang layu sang nyoe, nyoe sang nyoe jamis, janda miskin. Teungoh lôn kalon-kalon, neulaju bungong nyang nan uroe nyoe jabol janda bolong nyang teuh. Adoh uroe nyoe macam dum nan bak bungong, trok bak perawan ting-ting nan bak bungong. Buka, neukalon tiga mak antusias ureueng gampông ulèe jambatan. Antusias aneuk muda, antusias aneuk santriwan, santriwati nyang na sinoe. Di meurôh reuah mak meutuwah, di sapu-sapu pakat. Sapu kheun, sapu pakat, sang sineusat meudoa. Neukalon malam nyoe watèe pentas luar biasa dilaksanakan. Cocok, pakon cocok. Hai maksud cocok, malam nyoe pentas lagak ureueng peugah haba pih ganteng. Ah, hana ganteng? Kiban ganteng droe teuh taeu jiôh rara hi Aliando. Taeu meulikot, taeu meukeue hi Ali Budo. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak, luar biasa antusias aneuk muda. Antusias santriwan santriwati nyang na tinoe luar biasa mak, sehingga terlaksana acara. Meunyoe takalon balée luar biasa, kon keuneuk peugah nyoe jih mak, balée si ubé ôk. Tapi bak geupeugét acara luar biasa semaraknya, antusias untuk menggapai cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga malam nyoe antara ureuëng tuha ngon santri nyang na tinoe, antara gurée ngon aneuk muda nyang na di gampông, ka sapeue kheun, sapeue pakat sang sineusat meudoa. Maka terlaksana acara. Nyoe buet nyoe mak, meunyoe teukeudi buet nyoe tapeuleueh bak aneuk dayah. Itu tapeuleueh bak aneuk manyak nyang nyata ubé nan, tayue peugét, tayue hias panggong. Lôn rasa tan sampai inoe hat malam, mantong lam keuadaan glong-glong panggong hana jeulaih bilong. Meunan cit meunyoe buet nyoe tapeuleueh bak ureuëng tuha tok-tok, keu meu'ah, meunyoe bak abu-abu cit geutanyoe ipai icong-icong malée. Maksud tayue peugét panggong nyoe, lôn yakin mak sampai inoe hat poh malam mantong lam keuadaan geurok-rok tenda. Pane lé meugeujak hana tarek tanoh lé ureuëng nyoe. Hai ka tuha, ka leumoh. Meunyoe nyoe buet tapeuleueh bak aneuk muda, hana roh ureuëng tuha, lakée meu'ah. Meunyoe nyoe buet tapeuleueh bak aneuk muda, hana roh ureuëng tuha, nyoe pih lôn yakin, sampai inoe hat malam mantong lam keuadaan irok-rok tenda. Karena pakon, di aneuk muda keubiasaan awaknyan egois. Aneuk muda bagaih beungéh, meuseu nyoe buet tapeuleueh bak aneuk muda, hana roh ureuëng tuha, hana roh wali santri, hana roh peureuté gurée, hana kheun sapeue pakat, hana sapeue pakat kheun. Watée nyoe meunyoe buet tapeuleueh bak aneuk muda tok-tok mak. Meunyoe tapeuleueh buet nyoe bak aneuk muda tok-tok, lôn yakin. Ijak meuseu teukeudi tayue hias nyoe bak aneuk muda, ijak aneuk muda dihias. Ipeuduek lé sidroe aneuk muda bungong ka gét meuduthon lagée meunoe. Ijak aneuk muda sidroe teuk, hai. Bék inan kapeuduek bungong hana gét, padok teungku ilikot ka padong. Ijak sidroe aneuk muda teuk, hai. Hana gét inan kapeuduek blah deh. Ijak aneuk muda sidroe teuk, hana gét blah noe, hana gét blah deh, kacok bungong-bungong ka tipak lé padum keudeh. Aneuk muda keubiasaan egois bagaih beu. Pakon malam nyoe terlaksana acara? Karena ureuëng tuha ngon aneuk muda ka sapeue kheun sapeue pakat, ka sapeue kheun sapeue pakat sehingga malam nyoe terlaksana acara. Engkeujeuet droeneuh ureuëng tuha, lakée meu'ah. Teungku Imum, Teungku Geuchik, wabil khusus. Geutanyoe meuseusandai jih na rapat di meunasah. Meuseu na rapat di meunasah, rapat umum, teukeudi na aneuk muda ai sinan. Nyoe tanyoe ureuëng tuha payah deungoe sigoe-goe haba aneuk muda. Bék tanyoe ureuëng tuha kadang-kadang peureulée bri deungoe haba lé aneuk muda. Tapi tanyoe han tatem deungoe haba aneuk muda. Padahai na peundapat, kadang mungken na peungeuluaran nyang jiteubiet bak aneuk muda jeuet keu peundapat. Tapi kadang enggan tanyoe untuk tadeungoe haba atau peundapat aneuk muda. Nyoe meuramah buet mak. Droeneuh ureuëng inong, droeneuh ayah, na aneuk neuh. Droeneuh kadang keubiasaan ureuëng inong, ureuëng syiek lôn banmandum. Kadang tanyoe egois. Tanyoe peureulée bri deungoe haba lé aneuk, tapi tanyoe han tatem deungoe haba aneuk. Nyoe meuramah mak. Bék karu neuk, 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 bék karu neuk. Alah aneuk miet lôn maklum keuh. Takira ayah aneuk miet gom-gom ngon pluek aqua nyoe ku geulawa. Aneuk miet apa ka, bék karu neuk bah. Keep silent please, oke? Ah, ciduk beuteutap, bék karu. Buka. Hai, tanyoe ureuëng syiek kadang-kadang model yah, model mak, egois. Tanyoe beutadeungoe haba aneuk, tanyoe peureulée beutadeungoe haba apa keuh? Tanyoe peureulée beudeungoe haba lé aneuk. Tapi tanyoe han tatem deungoe haba aneuk, nyoe meuramah. Tah contoh mak, tah contoh, neuk contoh. Suadan di meunasah. Hayya 'alas shalah. Ikheun lé aneuk, "Mak, bék lé bak geureupôh iték ka geuazan." Teuôt mak. Banyak mantong bék teutap ka peugah bak aneuk tampa kan tu. Hayya 'alas shalah. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bék lé lam leumo ayah ka geuazan droeneuh keuhôi meunasah." Na ladôm yah lakée meu'ah mak geutumpang keuieng teusangan aneuk ikheun lagée meunan. Geukheun bak aneuk, "Hai, mirah ka mantong bék lé tapeugah-peugah bak aku geudham bak barée maté kheun tu." Nyoe han jeuet mak meudoa. Ho neuh, han. Han jeuet mak. Kadang na haba nyang teubiet bak aneuk manyak nyoe haba beutôi mak. Maka payah deungoe meunyoe hana meuramah. Pernah jameun keujadian meunoe mak lakée meu'ah, nyoe na keujadian ceurita jameun. Lôn peugah. Lôn peugah, dang-dang tapeugah keu lahé Nabi, Nabi lahé karak-karak tuboh. Oh, teuh karak-karak tuboh tapeugah keu lahé Nabi. Hai. Pernah jameun keujadian mak meunoe saboh siuroe, na saboh rumoh. Na ureuëng syiek, na ayah, na mak. Na ayah, na mak, na aneuk geuh lhée boh. Na aneuk geuh lhée boh. Aneuk geuh nyang phon mak meutuwah inong. Ijak sikula glah lhée SMA. Aneuk geuh nyang phon. Aneuk geuh nyang keudua inong lom. Ijak sikula glah dua SMP. SMP bahasa Aceh, SMP bahasa Indonesia. Aneuk nyang keulhèe agam, agam ijak sikula glah limong 'oh seudoh. Tawa dong peuglah raya glah. Glah limong. Ah, keuretak-retak ubena lah. Glah limong 'oh seudoh. SD. Bak siuroe, aneuk geulam dara lam tuha nyang glah lhèe SMA nyoe, geujak jok meunyoe bahasa tanyoe peugah kadang keunan Ummu Aiman, atau keunan Umudi Mesjid Raya Samalanga, atau kadang mungken bak dayah pat-pat lé, bak dayah geujak keubah aneuk nyoe. Aneuk dara nyang phôn nyoe ateueh nama ka trok u dayah. Ateueh nama ka trok u dayah sabe-sabe lam keuadaan masruk. Ateueh nama ka trok u dayah ka masruk, ateueh nama ka trok u dayah ka sakét. Nyoe bahasa tanyoe peugah mak teumamong, keunan. Asai ka trok u dayah ka teumamong, asai ka trok u dayah ka teumamong. Saboh siuroe, geutelepon teuk lé gurèe, "Ayah, nyoe sinyak droeneuh ayah sakét. Sinyak droeneuh ayah masruk, neujak cok oi." Beudôh yah geujak cok aneuk, trok rumoh mak sinyak nyoe meutamah meupancot-pancot. Sinyak nyoe meutamah sakét. Watèe trok rumoh, kheun mak bak ayah. Neuk, bèk karu aneuk miet kupayah, nyoe karu aneuk miet langsong nyoe hana konsen nyoe, bèk karu neuk. Heuh, hai gah. Iturot that lakèe yah kata. Ha, duek neuk, bèk, duek, duek. Ah, bèk karu. Oh, bèk karu hai min. Bèk karu, ha? Duek dek, duek, neuk. Hai, hai. Ya inoe. Dah dih duek. Nyan, thang u droe punca phôn nah. Buka. Bèk karu aneuk miet gimana peugah. Hai, lôn keuneuk peugah tanyoe na sidroe ureueng geujak jok aneuk u dayah, aneuk nyang phôn u dayah. Meunan trok u rumoh mak, kheun lé mak bak ayah, "Hai ayah, keuneuk sinyak aneuk ka pancot-pancot, ka padum uroe, ka lagèe meunoe, keuneuk ya eu ilèe. Ureueng-ureueng teumumbo sayang keu aneuk sakét nyoe. Neuciak kalon bak aneuk gampông, kadang na dukon-dukon bak aneuk gampông. Neuciak eu kadang na dukon-dukon raman bak aneuk gampông." Ha? Contoh, contoh, na dukon raman bak aneuk gampông. Contoh, bèk teuk meungamok dukon raman geudakat droe ku. Contoh, beudôh yah imudiak mita ada dukon. Trok rumoh dukon mak ban kalon aneuk ka pancot-pancot. Ka pancot-pancot aneuk. Meunan geukalon ka pancot-pancot mak meutuah. Meugeuduk lé dukon. Hai dukon. Nyang na jeulaih dukon biasa tadeungoe mak bismillah lagèe bak phôn. Lagèe awak nyoe meukat ubat, na awak meukat ubat. Biasa awak nyoe meukat ubat inan mungken di Samalanga. Keunan bagian nyang ladôm meukat ubat neukira laju nyan ileueng ipeukheun iceue garéh putéh. Padahai iceue garéh putéh kana keulimbu itam inan saboh kana. Meuhôi iceue ureueng, "Hei! Yang jauh mari mendekat, yang dekat mari merapat dia, biar langsung-langsung saya permainkan ini dia punya permainan. Ambilkan itu dia punya tali, ambilkan itu dia punya pisau, ambilkan itu dia punya kelambu, ambilkan itu dia punya manusia, ikatkan itu dia punya manusia, biar langsung saya rubah dia punya bentuk, biar langsung saya rubah dia punya bentuk, menjelma menjadi seekor binatang. Masukkan itu dia punya manusia ke dalam itu dia punya kelambu. Satu." Nak kamu kalau tanya apa? Hai, lôn tanyong bak lôn peue ileumèe nyan, wallahu a'lam, hana lôn teupeue lôn. Ya, ya inti nyang peureulèe lôn keuneuk peugah dukon. Meunan trok dukon mak meugeuduk meugeupruh itu. Geupruh aneuk dara ka pancot-pancot. Irop sara kupruh nyoe, kubuka nyoe, ka bunoe ka kubuka, jeuet-jeuet nyoe. Di panitia lagèe-lagèe tan ikhlaih geujok ie keudroe ku. Nyoe meunoe ka mangat taba ie ujeuen keudroe meunoe. Buka, keupeue ka keunan. Ha, ai buka nyoe. Ha, beumeuhi beutôi, ci buka. Hai lôn preman malam nyoe, hai jamé. Walau meuteuyup enteuk nyan gurèe, buka keupeue ka keunan. Dudoe watèe ka geuduek i dukon meugeubaca teuk. Hai dukon, nyang na jeulaih nyan kon bunoe bismillah bak phôn. Geubaca teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan pih meukeulibong-meukeulibong meunan, ma hana meuteupeue pih. Dom geukheun teuk. Eh, jén di timu, jén di barat, jén di barôh, jén di gunong. Ka tron keunoe ka bantuka. Rab tikhan uroe mak, rab tikhan uroe geubaca. Hana mi pupéh, hana mi pakoe pih. Hai lé geuteumiké dukon, geulakèe idin, geubeudôh geujak woe, geukheun bak ayah aneuk miet. Hai, hana cara. Raya janji ngon jén lôn. Peugah dukon jak woe. Meunan geuwoe dukon, keumudian geukheun lé ma aneuk miet. Ayah, kiban cara lé tanyoe sinyak hana puléh-puléh nyoe. Aneuk jijak jak kalon gurèe-gurèe lé inan bak dayah. Inan di ulèe jabatan keunan balèe, aneuk jijak kalon gurèe-gurèe geutanyoe. Teungku Abdullah di basa tanyoe. Teungku Fadlun, aneuk jijak kalon gurèe-gurèe. Soe tu'oh kadang mustajab doa ureueng nyan. Puléh aneuk geutanyoe. Beudôh yah, jak mita teuk gurèe. Meunan trok gurèe u rumoh ban geukalon lé gurèe, mak hai kamoe gurèe. Kamoe teungku meunyoe meuya eu jak, meuteumeujak-jak bak ureueng sakét lagèe meunan, teukadang ya eu mai rok hana. Meuteukadang ya eu gurèe-gurèe. Otomatis lé gurèe ka pasti mak geuhafai ayat-ayat Quran, ka nyoe. Paleng kureueng ayat kursi. Meunyoe lheueh ngon ayat kursi han keumah geutakat ngon ayat meja. Geuteubot-bot bak drueng, insya Allah puléh. Ka hék geubaca Quran, mak, rab 30 juh geubaca Quran. Rab 30 juh geubaca hana mipupéh, hana mipako pih. Hai lé geuteumiké gurée geulakée idin geubeudôh di awai. Meunan geuwoe gurée geukheun lom lé mak bak ayah aneuk miet, kiban cara teuma nyoe. Sinyak ka meulai baroe hana puléh-puléh, taeu dukon-dukon pih hana tangoh. Taeu gurée-gurée pih hana teuka puléh, kiban cara. Iseuôt aneuk geuh mak lam bunoe glah limong éh seudeuh nyang tuleuet keunan. Iseuôt jih ikheun lé jih bak mak, "Hai mak, neubi bah urusan lôn sigoe." Seuôt mak, bak ayah ka lakée. Ijak jih bak ayah, "Ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Seuôt ayah, "Hai gam, bèk macam-macam, jika ka eu ka teuka sakét, kapeugah nyoe, kapeugah jih, tampa ka lhèe goe keuneuk." "Hai ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Geukheun lé mak, "Ka neujok ju keudè, teutoh kadang meuham tamah puléh, ka keuh tamah sakét." Geukheun lé ayah, "Oh, boci, boci, boci." Iduek dan manyak nyan mak, meunoe leubeh kureueng, meunoe iduek. Iduek meunoe ikeu ai. Ikeukak mak bahasa tanyoe peugah. Meuka iduek, ibaca tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Ka kabaca bismillah kau. Slow bèk gabuk ni Imran. Ikeu lé manyak nyan. Doi ulang lom sigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe gam. Ka kupeugah bèk gabuk ni Imran nyoe doa-doa gob gadoh. Alah tu. Dudoe ulang keusigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Meunan ipruh mak meutuwah, meunan ipruh, meunan ipeupinah jaroe, lam seukutika gadôh ijén, gadôh. Gadôh ijén meutuwah nyan mak bahasa tanyoe peugah, keudéh u gampông droe u Geurudong keudéh awai. Meunan trok keudéh u Geurudong mak itanyong lé ngon, "Hai, bunoe dukon trok u rumoh, geusumbo keudéh dukon, meukapeupée meuyo keutai." Han meumadang ngon dukon, geujak gurée, geusumbo lé gurée, abéh ayat geubaca. Hana meuyo, hana meukapeupée pih. Pakon ngon aneuk manyak ubé, aneuk manyak baroesa, aneuk manyak mirah mantong. Sampai meusoh-soh ka plueng yo keuh. Iseuôt lé jén nyoe kiban bèk kuplueng. Doa maka dibaca, ilakée pajoh ku. Ban saboh nyan ka kujak-jak goe pernah lom ureueng lakée pajoh lôn. Ya aneuk manyak nyan, lôn lakée pajoh, kudang lom. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak, nyang lôn keuneuk peugah, kadang sigoe-goe peureulée tadeungoe haba a. Kadang sigoe-goe peureulée tadeungoe haba a. Haba aneuk. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Bukan aneuk gisa basat, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Rab mayoritas mak meutuwah. Ureueng Aceh, ureueng Aceh nyang na di Aceh, rab ban saboh nanggroe Aceh, ho nyang tajak mak meutuwah, luar biasa bak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyo bukan? Ureueng Aceh mak beda that ngon ureueng-ureueng di luwa. Lôn tuan mak adak meunoe-meunoe hi neukalon, insya Allah ban saboh nyan ka leupah aku. Kon di Aceh. U Medan ka pernah, u Jakarta ka pernah, u luwa nanggroe pih alhamdulillah, gohlom teujana tapi ka trok. Trok lam lumpoe. Daerah gob mak, keumaah. Daerah luwa nanggroe, daerah Norwegia, daerah ulôn tuan. Daerah Prancis, daerah Belanda. Na ureueng Islam sidék? Na. Daerah Jakarta, bèk jiôh that jangkauan droe, teuk hana teupat teuk. Daerah Jakarta, daerah Medan mak meutuwah. Na ureueng Islam ramé. Tapi nyang cukup takeuneuk peugah mak meutuwah hana sama. Ureueng Islam nyang na di Indonesia, ureueng Islam nyang na di Jakarta, ureueng Islam nyang na di Medan, ureueng Islam nyang na di Prancis, ureueng Islam nyang na di Thailand, hana sama ngon ureueng Islam nyang na di Aceh. Pat hana sama teungku, pat hana sama mak. I geutanyoe ureueng Aceh mak tapeugöt khauri maulud dari phon 12 Rabiul Awal sampai malam nyoe mantong lam maulud Jumadil Akhir. Ka jeuet. 4 buleuen meuturot-turot ureueng Aceh geupeugöt maulud. Ulôn tuan pernah tinggai mak di Medan, pernah tinggai di Jakarta, pernah ulôn tuan jak-jak. Daerah Jakarta, daerah Medan, paleng tiga dipeugöt maulud mak 44 uroe. Nyan ka brek ka reda. Hana lé duek kabeh. I geutanyoe ureueng Aceh mak meutuwah, dari phon Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen peunoh ban meuturot-turot tapeurayeuk uroe lahé na. Nyoe ban antusias ureueng Aceh, tapi nyang sayang siribèe sayang, seubahagian geutanyoe uroe nyoe teuingat keu Nabi, tacinta Nabi di saat watèe peurayeuk uroe lahé Nabi saja-saja. Teuingat keu Nabi watée Maulud, nyoe beugöt. Pajan ureuëng Aceh teuingat keu Nabi watée buleuen Maulud. Gabuk peugöt rapat, gabuk peugöt rapat di meunasah. Pajan barô teuingat keu Nabi watée keuneuk-keuneuk Maulud. Nyan keuh watée Maulud nyan sagai teuingat keu Nabi. Alheuh nyan hana lé jumat meutuah. Tuwoe tanyoe keu Nabi Muhammad, padahai sidroe Nabi nyang mungken geutanyoe mungken awai teuleubeh ka tateupeue mak meutuah. Sidroe Nabi, sidroe makhluk nyang sangat luar biasa sebagaimana neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe mak meutuah. Dari phon Nabi Muhammad mak lahé, dari phon nak Nabi Muhammad geupeuna keunoe u donya, Nabi Muhammad seunantiasa neutanyong tanyoe umat. Meunan Nabi wafeuet, watée keuneuk-keuneuk wafeuet, Nabi Muhammad juga memanggil, menyerukan nama geutanyoe umat. Watée saat singoh lam blang padang mahsyar mak meutuah. Watée lam blang padang mahsyar juga Nabi neuhôi panggilan, "Ummati, ummati, ummati." Tanyoe mak geuseutôt Nabi nyoe bukan? Nyoe ban Nabi mak meutuah ayah nyang mubahgia. Maka oleh sebab karena nyan, tanyoe ureuëng nyang na i sinoe, tanyoe ureuëng Aceh nyang mayoritas, bandum geutanyoe tameuagama deungon agama Islam, tameunabi ngon Nabi Muhammad, beujeuetlah umat nyang seunantiasa sabe-sabe teuingat teuh keu na. Sabe-sabe teuingat teuh keu na. Bék watée buleuen Maulud sa. Bék watée buleuen Maulud saja-saja. Bék watée buleuen Maulud mantong teuingat teuh keu Nabi. Meunan hana lé Maulud, tuwoe teuh keu Nabi mak. Lakée meu'ah mak, ho neuh. Hana deungoe lé goe. Lakée meu'ah kon keu lheueh peugah nyoe jih mak. Ureuëng gampông di ulée jeumbatan, ureuëng gampông nyang na di ulée jeumbatan, ureuëng jameun mak. Ureuëng jameun nyang na di ulée jeumbatan luar biasa mak. Kon keu lheueh peugah nyan hai cukôp gét-gét ureuëng. Abusyik-abusyik geutanyoe awai. Indatu-indatu geutanyoe awai nyang na di ulée jeumbatan nyoe mak, kon keu lheueh peugah, luar biasa gét. Inoe jameun lakée meu'ah, inoe jameun mak, kon keu lheueh peugah nyoe jih. Uteuen inoe mak bandum, uteuen. Kamoe cah baroesa hai meucah, meucah. Sehingga uroe nyoe droeneuh ka mangat neuduek, alhamdulillah. Lôn keuneuk peugah peue teuma ureuëng awai nyang na di ulée jeumbatan, lheueh gét hi geuh gét akai. Beda ngon geutanyoe, geutanyoe kadang-kadang hi teulagak, akai mubée barang. Ureuëng jameun kon keu lheueh peugah mak, beutôi-beutôi ureuëng ingat keu Nabi. Beutôi-beutôi ureuëng geumeusyariat ngon syariat Nabi. Beutôi-beutôi ureuëng nyang sabe-sabe antusias teuingat geuh keu Nabi. Jameun mak di ulée jeumbatan, hai, ureuëng nyang na di ulée jeumbatan, lakée meu'ah mak, kon keu lheueh peugah nyoe jih. Meunan suada ni meunasah, u meunasah geujak. Nyoe peue kon? Ureuëng jameun. Suada ni meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geucok ija krông, geucok bajée, geujak meunasah, geujak seumayang. Ureuëng uroe nyoe lakée meu'ah. Kadang siuroe limong goe suada ni meunasah. Meunyoe na trok geusigoe azan, tapi keubiet geujak geujak seumayang, rupa jih kon mak meutuah. Trok geumeunasah geujak tran éh sagai. Meunan lé geutran éh, geubeudôh geujak woe geuseumayang tan. Nyoe lakée meu'ah, meunyoe hana patéh neuci peuriksa ho Teungku Imum, neupeuriksa sigoe meunasah. Neuci peuriksa sigoe bak WC meunasah, teupo ék nyang paleng le, cit ék awak hana seumayang. Hana buet geulaén di Teungku Imum, geujak peuriksa, peuriksa ék ureuëng hana seumayang. Rab mayoritas di Aceh watée tapeuriksa, i meunasah nyang na le meutumpôk ék, si ék ureuëng hana seumayang. Tapi keu watée geujak u meunasah, taeu su azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geucok ija krông, geucok bajée, geujak. Pike biet-biet geujak, geujak seumayang, rupa jih kon geujak tran ék sagai. Meunan lé geutran ék geubeudôh geujak woe. Nyoe ban-ban model ureuëng uroe nyoe mak meutuah. Ureuëng jameun di ulée jeumbatan kon keu lheueh peugah luar biasa gét mak meutuah. Meunan lé geuseumayang Maghrib di masjid. Meunan lé geuseumayang Maghrib di meunasah, geubeudôh geuwoe mak. Ho geuwoe u rumoh, ureuëng jameun. Abusyik-abusyik geutanyoe uroe nyoe ngon ureuëng jameun cukôp beda. Meunyoe ureuëng uroe nyoe watée saát na geujak u meunasah, taruhlah meunyoe na. Nyan geuwoe meunasah ho geujak bak keudè kupi geulok-lok. Geuwoe meunasah ho geujak bak warong-warong kupi geumita. Cukôp beda ngon ureuëng jameun. Ureuëng jameun lheueh geuwoe meunasah, u rumoh geuwoe. Trok u rumoh mak dang-dang geupajoh bu tagun peurumoh. Dang-dang geupajoh hidangan peurumoh. Dang-dang geupajoh masakan peurumoh. Lé ureuëng jameun mak lakée meu'ah ureuëng ulée jeumbatan. Arab rata rumoh ureuëng jameun, ureuëng indatu-indatu geutanyoe na buku saboh sapo di rumoh. Kita nyang bak Abusyik droe awai. Hanya han patéh neubuka kubu lôn tanyong bak geuhnyan. Ureuëng jameun almarhum nenek-nenek geutanyoe mak, na buku sapo-sapo i rumoh geuh. Peue buku Teungku? Buku Sirah Nabawiyah. Buku Sirah Nabawiyah, buku tentang sejarah Nabi. Buku tentang syair tentang Rasulullah. Bahasa tanyoe peugah uroe nyoe mak, na buku geuh di ureuëng awai, syair tentang Nabi, ureuëng jameun. Meunan geuwoe meunasah mak dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Dang-dang geupajoh hidangan peurumoh mak geuduek siat lé ureuëng jameun, ureuëng jameun mak. Geuduek siat mak geubuka nyan buku, rata rumoh tadeungoe lakée meu'ah ayah. Rata rumoh tadeungoe jameun ureuëng mak ureuëng baca syair keu Nabi. Beutôi-beutôi geumeusyariat ngon Nabi, beutôi-beutôi ingat keu Nabi, uroe malam sabe-sabe lam keuadaan geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ureuëng jameun di ulée jubatan mak geucok buku geubuka. Geuduek siat. Tadeungoe bak rumoh jih. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Meukah, Aminah bunda 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureuëng jameun. Tadeungoe lam bak rumoh jih mak meutuwah lakée meu'ah ureuëng jameun. Watée tadeungoe rumoh blah deh ka laén lam su ka geubaca seulaweuet. Rumoh blah deh tadeungoe ka laén lam su ban tadeungoe rumoh blah deh ka geubaca. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pih tan nibak jameun seupanjang masa. Tajak rumoh blah deh ka laén lom su. Tadeungoe rumoh blah deh na Abu Syik, na teuco geuh rumoh, geupeurunoe teuco geuh. Beutôi-beutôi ureuëng meusyariat ngon syariat Allah, beutôi-beutôi ureuëng meusyariat ngon syariat Nabi. Tadeungoe bak rumoh blah deh ka tadeungoe inan na Abu Syik geukheun bak teuco, "Aneuk, baca aneuk. Aleh ateueh baréh a, ba sikoe baréh bu, abu." Ibaca lom lé aneuk, ba ateueh baréh ba, ba yôh baréh bi, ba sikoe baréh bu, ta ateueh baréh ta, ba, bi, buta. Tajak rumoh blah deh ka laén lom su mak, i blah deh ka geupeurunoe lé Abu Syik. Bak tanyoe peugah Quran rayeuk geupeurunoe lé Abu Syik, geupeurunoe geupeukheun bak aneuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tajak rumoh blah deh mak ka laén lom peukara, ka laén lom su. Uroe nyoe kan keu lheueh peugah, luwa teutajak uroe nyoe mak bak rumoh ureuëng Aceh lakée meu'ah, lagée-lagée sang kon lé rumoh ureuëng Aceh. Kadang teungoh meugreb lakée meu'ah, na ladôm mawa-mawa di ulée jeumbatan teungoh meugreb teungoh bak televisi. Geunonton Cahara Ma bak televisi. Hanjeuet keutinggalan, meusimalam hanjeuet tinggai. Filem Ikatan Cinta. Uroe nyoe ya aneuk dara na pungo keu filem mak Layangan Putus. Macam dum hanjeuet taingat, kan keu dia peugah nyoe jih. Rab uroe malam bak televisi nyang cukôp weueh teumak meutuwah watée talewat bak rumoh ureuëng Aceh. Kadang teungoh-teungoh meugreb teungoh bak TV. Teungoh-teungoh meugreb teungoh tadeungoe bak rumoh ureuëng Aceh uroe nyoe mak, teungoh meugreb. Tadeungoe bak rumoh ureuëng Aceh uroe nyoe. Tumhi musko bata di cahumiana. Apni tu dil ka bata di cahumiana. Tajak rumoh blah lé ka laén lom su. Teri meri ye muskue. Tajak rumoh blah lé ka laén lom su. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tagi. Bék lôn teusiksa batén meungarap abang dampingi. Cure! Cure! Tajak lom rumoh blah deh, lakée meuáh mak, tajak rumoh blah deh bak tapareksa saboh rumoh ureuëng inong. Sidroe geuh teungoh galau bak tadeungoe lagu rumoh blah deh ka laén lom tu. Seulama udeb han peureunah lôn saboh sipatu ureuëng sok dua, sidroe tabenci, sidroe tarindu. Pane keuh guru peurunoe gata, sidroe tabenci, sidroe tarindu. Pane keuh guru peurunoe gata. Rupa jih watée tapareksa mak bak rumoh nyan, rupa jih ka bak rumoh inong janda. Galau lakoe ka icok lé peulakor. Sehingga uroe nyoe mak lakée meuáh rab rumoh ureuëng Aceh uroe nyoe watée takalon, watée tapeudeungoe-deungoe mak meudua, weueh teuh. Laén lom uroe nyoe meunyoe ka tapeugah kon keu nyoe jih mak. Nyang model ma-ma aneuk miet nyang uroe nyoe ubé noe ubé ulée ka jeuet keu ma aneuk miet. Ubé-ubé noe ulée brok dum manyak uroe nyoe ka jeuet keu ma aneuk miet. Ubé-ubé noe ulée ka jeuet keu ma aneuk miet uroe nyoe. Ka taeu keudroe teuh. Hana lé bagian-bagian nyang ureuëng syariat ngon syariat Nabi. Hana lé bagian ureuëng nyang geupeuratéb aneuk deungon kalimah thaibah. Hana lé. Ureuëng jameun ngon kalimah thaibah geupeuratéb sinyak. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamati. Hana takheun neuk ngon babah. Allah, Allah, ingat lam hati. Ureuëng jameun. Ma uroe nyoe ma lahé lam TikTok duek. Hai ubé-ubé noe ma ka jeuet keu ma aneuk miet uroe nyoe lahé-lahé lam TikTok lakée meuáh. Kadang uroe nyoe na ayôn di rumoh, ayôn elektrik. Ayôn elektrik tinggai culok cok sagai bak ayôn, lagu tikana inan bak MP3, beulaku lagée haba nyan, beulaku jameun. Tadeungoe watée daáh ayôn sinyak ni laju sambalado, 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 sambalado. Nyan lagu ban banyak, ai banyak ka keu ngon sambalado. Uroe nyoe mak ayah mubahgia, padahai lam syariat Nabi, lam syariat Nabi mak geupeurunoe, peue geupeurunoe tanyoe dari manyak kon aneuk geuyue peudeungoe mak kalimah tauhid. Keu aneuk supaya aneuk teungoh teuingat keu aneuk bahwa saja jiteupeue lé teungoh lé aneuk na utusan Allah luar biasa. Geuyue peuingat geutanyoe di saát watée lheueh tameulahirkan, geuyue peudeungoe bak aneuk kalimah tau. Syariat Nabi Muhammad mak, watée saát tameulahirkan. Ai, oh no. Na tom meulahirkan. Ai, peue hana ubé raya ka ma aneuk miet. Aneuk miet ka jeuet keu ma aneuk miet, beukiban hana. Droeneuh mak. Nyoe lôn peugah resep bacut ureuëng agam. Ho droeneuh ureuëng agam. Meunurot kalian banyak di gampông nyoe sang hai theun keulusa pisang. Dua droe aneuk miet ka abéh. Putra buet di malam. Neupeuramé bacut teuk nyoe. Ho ureuëng agam lakée meuáh. Na peureulée beuleu sinyak. Na peureulée beuleu sinyak. Hanyoe teupeugah meunoe, kan tugu peugah lé sinyak, iroe gohlom cit. Teuma lôn peugah keudroe teuh. Neupujoe peurumoh watée saát mumé. Ureuëng agam, neupujoe peurumoh teungoh mumé, neukheun bak peurumoh, "Aduh adék lôn, cukôp tari gata meunyoe teungoh mumé lagée nyoe keuh." Meunan lheueh mumé, meunan lheueh meulahirkan, takheun lom bak peurumoh, "Uma adék, lakée meuáh adék, kon keuliak peugah nyoe jih, hana tari keu sagai meunyoe pruet ka hana raya. Hana tari keu sagai meunyoe hana ka mumé, beuka mumé lom tari keuh." Insya Allah lahé saboh teuk. Pujoe ureuëng inong ngon gara-gara rayeuk. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia, lôn keuneuk peugah putra tanyoe. Syariat Nabi, lahé sinyak u donya geuyue peudeungoe kalimah geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat. Payu. Na neujak beuet? Ho, na neujak beuet? Kiban hana roh bak abati tabeuet kayôh nyan gurèe ulôn tuan cit. Aneuk agam lahé geuyue azan, aneuk inong lahé pih geuyue a. Bak soe tayue azan? Bak yah hai nyan, ho droeneuh yah hai. Bèk bak teungku imum. Han teumpat geuazan bak rumoh nyoe, ka lahé bak rumoh blah adeh. Teungoh-teungoh geuazan inoe ka kuah-kuah blah adeh, geuplueng blah adeh, ka kuah-kuah blah adeh. Han mungken. Bak soe tayue azan? Bak lakoe, bak yah hai. Ha, tapi droeneuh mak kan teu'oh éh na kadrat lakoe neuh. Éh na drat lakoe neuh kan teu'oh. Éh na tingkat lakoe neuh kan teu'oh. Kira-kira meunyoe seandai jih lakoe neuh IQ meujampu ngon ék punyueng bèk neukarat. Meuseu kira-kira lakoe neuh kira-kira hai meuseu lagèe haba nyan. Nyoe bèk neukarat meuramah. Nyang meuramah sinyak. Pernah keujadian jameun meunoe mak. Na sidroe ureueng inong geumeulahirkan, meunan lheueh geumeulahirkan, di sampéng geuhnyan na mak tuan geuh, na mak droe geuh, na lakoe geuh. Geukheun bak lakoe geuh, "Hai bang, ka lheueh lôn deungoe-deungoe bak dakwah, meunan lahé sinyak geuyue azan bak droeneuh, azan." Iyah sinyak nyan pih neukeuraju hana meuho peue-peue lé. Hana meuho peue-peue lé, ikeue mak tuan meupeurahô ka keuh meuramah payah azan. Gobnyan jangankan azan, meuazan hana geuteu'oh kiban hi. Jangankan azan, lakèe meu'ah mak, kadang ladôm meumeunasah hana geuteu'oh kiban rupa cit, hantom meugeujak keu meunasah, hantom meugeudingoe keu kiban azan. Bèk deungoe keunoe deungoe gojek i malèe gogo. Idong na grah neuh mak? Grah. Oh, ya Allah Rabbi, meunyoe grah neuh mak, ka keuh dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Keudeh babah kulah jih nanti, gimana pula teman? Buka, kupur ka keunan. Dudoe hai lé geuteumike lakoe karena kamoe peurahô meugeucok teuh sinyak meugadhan teuk, meunoe mak leubeh kureueng geucok sinyak gadhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geugutuk dada peurumoh, masya Allah. Jeuet geulagoe peurumoh lôn. Oh, jeuet geulagoe lakoe lôn. Soe sipeugah han jeuet lakoe lôn, luar biasa carông geulagoe, jeuet geulagoe gadhan. Geutarek lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geugutuk dada mak tuan, masya Allah, meulintèe lôn. Oh, du, du, du. Cukôp carông geulagoe jeuet digoe azan nyoe, meunyoe bit meuninggai peurumoh nyoe, kuputong balèe ngadoi pat saboh teuk. Kheun mak tuan, kheun mak tuan, dudoe meugeutakat lé yah namiet nyan, meugeutakat. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kan, sakeubut kujeuet buet lom, mana ka meuramah haju nyoe ka lagèe nyan. Nyoe ka bagian asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang meuramah aneuk miet mak meutuah. Maka meunyoe teukeudi na lakoe model-model lagèe meunan, yue dong laén lé saat, minah droe bang, bah kuazan lôn. Jeuet mak. Jeuet mak. Jeuet tazan tanyoe ureueng inong. Jeuet tazan tanyoe ureueng inong. Jeuet, hana masalah, nyang bèk meunasah. Bèk idong teungoh meugreb neujak, kemudian meunasah neukheun bak Teungku Abdullah, Teungku neubi bah lôn azan teungoh. Neudong droe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe han jeuet. Tapi di saat lheueh tameulahirkan, lakoe lagèe haba lôn peugah bunoe mak. IQ meujampu ngon punyueng, cok sinyak azan keudroe. Neuazan rot punyueng uneuen, neukamat rot punyueng. Agam meunan inong pih nyoe mak tapeudeungoe bak aneuk, "Asyhadu alla ilaha illallah." Tapeudeungoe bak aneuk, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tapeudeungoe bak aneuk. Di saat ban lahé sinyak, ka ideungoe mak kalimah-kalimah tauhid. Maka kon keuliak peugah nyoe jih mak lakèe meu'ah. Daerah ulôn tuan mak cukup beda ngon daerah sinoe. Daerah ulôn tuan lakèe meu'ah mak, nyan retak-retak ubena daerah ulôn tuan ha. Bèk karu na. Daerah ulôn tuan di Arab mak. Ha? I Arab tinggai lôn. Daerah ulôn tuan di Arab nyoe retak-retak ubena mak meutuah Quran dihafal. Aneuk geutanyoe kadang-kadang jangankan dihafai Quran, meudibaca hana keumah. Tapi alhamdulillah, insya Allah, meunyoe aneuk ulèe jubatan luar biasa mak. Alhamdulillah, luar biasa, cukup seunang gata keulatih. Bunoe mak nyang beuet. Nyang beuet phon kon bunoe aneuk manyak ubé ôk mak ubena ulèe, kaya leh. BO aneuk miet mak kai rumpok jeuet dibeuet, bahkan ka lheueh pernah diikot MTQ lom, luar biasa. Nyoe aneuk-aneuk geutanyoe mak generasi bangsa. Nyoe keuh nyoe mak, aneuk nyang keunan tiata teungoh dimeudoa keu geutanyoe ureueng syik. Maka mak meutuwah ayah mubahgia, sahabat-sahabat teungoh lôn keuneuk peugah, tanyoe nyang tameungaku droe teuh tameunabi ngon Nabi Muhammad, tanyoe nyang tameungaku droe teuh tameusyariat ngon syariat Nabi Muhammad, bèklah jeuet keu ureueng nyang seunantiasa geutanyoe tuwoe keupada Nabi Muhammad, bèklah jeuet keu ureueng tanyoe ureueng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Toh ureueng cacah-cacah syariat Nabi, lakèe meu'ah, ureueng-ureueng agam, aneuk-aneuk muda, syik kutik tuha muda, nyang ubit, nyang rayeuk, nyang tuha, nyang muda. Uroe nyoe lakèe meu'ah mak, ramé aneuk muda, ramé ureueng tuha, bahkan na daerah-daerah gob takalon, perangkat desa teumasuk ureueng nyang uroe nyoe cacah-cacah syariat Nabi. Toh ureueng cacah syariat Nabi, nyan keuh peureuté ureueng nyang mantong lam keuadaan 24 jeuem, watèe pat mantong geuduek, lam keuadaan 24 jeuem mantong weng-weng chip. Na nyang weng chip inoe? Inoe na awak weng chip inoe? Ha? Aneuk muda inoe na awak weng chip? Hana. Hana, insya Allah hana. Inoe hana awak meu'en chip lé. Ha, gèt-gèt that awak ulèe jabatan. Hana awak meu'en chip. Agen teugai lé inoe. Oh, meu'en hana, agen insya Allah. 24 jeuem uroe nyoe lakèe meu'ah ayah, lakèe meu'ah mak. 24 jeuem uroe nyoe aneuk geutanyoe, syik kutik tuha muda duek bak HP saboh, lam keuadaan puta-puta chip nyoe mak meutuwah. Maka lôn wasiet bak gata-gata hai aneuk muda, oh aneuk muda, nyang kira-kira ka teupèh ngon chip nyan, nyang kira-kira ka tameu'en chip nyan, wasiet lôn malam nyoe keu gata hai adoe, keu gata hai aduen, bèk tapiôh cara meudoa, tatulông peurunoe generasi-generasi gata. Bila mana na aneuk muda, aneuk muda nyang hana ikôt oh lam atra nyan, tatulông peurunoe, dak jeuet tabagi chip nyan beutrok bak Teungku Imum, beutrok keu keuchik. Mubuet di gata, mubuet laju, mubuet cara meudoa. Bila peurlu gata hai aneuk muda, lôn wasiet bak gata, meunyoe peureulèe lé gata udép di donya nyoe, peureulèe beuseunang donya akhirat, phét kupi nyang ka tamah saka, phét udép, kawén cit beutiga. Insya Allah. Nyoe lakèe meu'ah ayah. Nyoe peureuté nyang weng-weng chip, nyang meu'en judi. Nyoe ureueng mak nyang cacah-cacah syariat Nabi. Dalam hadis nyang sahih, Nabi neupeugah, lhèe boh golongan manusia, jangankan tamong syeuruga Allah, bèe syeuruga han geuteumé rasa. Toh ureueng? Nyang peurtama neupeugah lé Nabi, ureueng nyang teupèh deungon judi, ureueng nyang teupèh deungon mabök-mabökan. Uroe nyoe, aneuk generasi bangsa ka teupèh deungon narkotika, ka teupèh deungon narkoba, ka teupèh deungon judi, baik judi online maupun judi offline. Aneuk muda nyang model lagèe meunoe rupa, ureueng tuha nyang model lagèe nyoe meunoe rupa mak meutuwah, jangankan tamong syeuruga Allah, bèe syeuruga hana bagi nyan. Nyoe lhèe boh golongan mak. Nyang keudua, ureueng nyang hana akan meuteumé tamong lam syeuruga Allah. Jangankan tamong, bèe syeuruga hana meurumpok, toh ureueng? Model-model mak meutuwah ayah mubahgia neupeugah lé Rasulullah, ureueng agam, ureueng agam atau ureueng inong nyang durhaka keu ma ngon keu yah. Tanyoe ureueng chik, tanyoe ayah, tanyoe mak, bandum geutanyoe na mak na ayah. Ureueng-ureueng nyang pernah peusakét até mak, ureueng-ureueng nyang pernah peu até ureueng chik, ureueng-ureueng nyang pernah durhaka keu ma ngon keu yah, nyoe ureueng nyoe jangankan tamong lam syeuruga Allah, bèe syeuruga han geuteumé rasa. Nyang keulhèe, ureueng nyang hana akan tamong syeuruga Allah, yaitu ureueng-ureueng agam nyang neucap lé Rasulullah sebagai dayus. Toh ureueng dayus? Nyang membiarkan istri, nyang membiarkan anak, nyang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Nyoe lhèe boh golongan manusia, jangankan tamong lam syeuruga Allah, bèe syeuruga han geuteumé rasa. Kaum ayah meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Sahabat, teungoh lôn keuneuk peugah tanyoe, tanyoe seunantiasa mak ingat keu Nabi. Kiban cara taingat keu Nabi? Uma ka teungoh 12 agama. Awai. Hai droen peue nyang awai teuma. Lôn wasiet bak droen malam nyoe mak mangat jeuet keu saboh amalan keu droen mak. Lôn tanyong ilèe bak droen mak, na hawa neuh mak untuk tamong lam syeuruga Allah? Na galak neuh mak untuk tamong lam syeuruga Allah? Peureulèe mak droen beutamong lam syeuruga Allah? Galak neuh mak beusapat deungon Nabi dalam syeuruga Allah? Dalam hadis sahih Nabi neupeugah mak meutuwah, soe sibarang kasoe nyang item baca seulaweuet keu Nabi Muhammad, Gohlom lôn peugah nyan lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Keu bukti gohlom teungeut nyan lôn keuneuk tanyong. Hai, Allah geuyue seubayang bak geutanyoe, Allah na geuseubayang? Allah geuyue seubayang bak geutanyoe, Allah na geuseubayang? Na. Seumeujid toh Allah geujak Jumaat? Ha? Allah geuyue seubayang bak geutanyoe, Allah na geuseubayang? Ha. Hana. Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah na geupuasa? Hana. Allah geuyue bayeue jakeuet bak geutanyoe, Allah na geubayeue jakeuet? Hana. Allah geuyue ék haji bak geutanyoe, Allah na geuék haji? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, Allah na geumeuseulaweuet? Na geumeuseulaweuet. Lam Al-Quran meutuléh, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat keu Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Ulèe Jeumbatan hai, nyang ka neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Nabi, geuyue meuseulaweuet, peurintah Allah. Meuseulaweuet mak geuyue peue geutam? Meuseulaweuet geuyue peue geutam? Geuyue. Angkeu jih idroeneuh mak beuseunantiasa neutem meuseulaweuet. Karena neupeugah Nabi lam saboh hadis, soe sibarang kasoe nyang item meuseulaweuet. Pajan imeuseulaweuet? Di saat mak lheueh iseubayang suboh. Lheueh diseubayang suboh, dibaca seulaweuet 10 goe seulaweuet. Na deungoe lé goe? Lheueh seubayang suboh neubaca seulaweuet 10 goe seulaweuet. Keumudian lheueh seubayang asa 10 goe seulaweuet. Neupeugah lé Nabi Muhammad, soe sibarang kasoe nyang item baca seulaweuet 10 goe lheueh seubayang leuho, 10 goe lheueh seubayang suboh, 10 goe lheueh seubayang asa, maka neubri amponan keupada ureuëng nyan dan ureuëng nyan singoh wajéb, neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, meurumpok deungon Nabi sinoe di donya, seucara zahir ataupun seucara batin. Tanyoe nyang tatem amaikan mak meutuwah seulaweuet, 10 goe lheueh seubayang suboh, 10 goe lheueh seubayang asa, janji Nabi, tanyoe wajéb meurumpok deungon Nabi sinoe di donya. Han meurumpok seucara zahir, han geupeuleumah lé Allah seucara nyata, sang bak mata teuh deuh Nabi Muhammad, geupeurumpok lé Allah seucara batin, tameurumpok dalam lumpoe geutanyoe. Han meurumpok sinoe di donya, han meurumpok seucara zahir, han meurumpok seucara batin, wajéb neupeugah lé Rasulullah, singoh lam padang mahsyar, singoh dalam syeuruga, tanyoe meurumpok deungon Nabi Muhammad. Pakiban doa, pakiban seulaweuet, nan teuoh mak? Nan teuoh? Na peureulèe lôn peurunoe nyoe. Meunyoe kira-kira teusaah lôn kheun nyoe eunteuk singoh neutem amai mak. Neutem amai mak. Cukôp mudah mak seulaweuet. Kiban seulaweuet nyan teungku? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mangat mak? Mangat mak? Neucikheun sigoe ramé-ramé. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mudah? Mudah neuingat mak? Pajan tabaca? 10 goe lheueh seubayang suboh, 10 goe lheueh seubayang a. Sigohlom neurubah duek droeneuh, lagèe neuduek lam tahiyat akhé, meuseukadang han ék neubaca doa, han ék neubaca tasbèh, han ék neubaca zikir, neubaca seulaweuet 10 goe trok. Sebagaimana neuduek lam tahiyat akhé, bèk neurubah keududukan, neubaca 10 goe seulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lam hadis nyang laén Nabi neupeugah, soe sibarang kasoe nyang item baca seulaweuet keu Nabi Muhammad bak uroe Jumaat, baik malam Jumaat maupun uroe Jumaat, 80 goe bacaan seulaweuet, geupeuamphon lé Allah 80 thon desya peureunah ipeubuet di donya. Mak. Soe sibarang kasoe nyang item baca seulaweuet uroe Jumaat atau malam Jumaat, 80 goe, geupeuamphon lé Allah 80 thon ubu desya nyang pernah jipeubuet. Kadang tanyoe umu hana trok 80 pih. Raseuki. Kiban seulaweuet nyang tabaca, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah? Mudah mak? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nyoe neubaca. 80 goe neubaca, baik uroe Jumaat maupun malam Jumaat. Meunyoe Habib Umar neupeugah, leubeh gét tabaca lheueh asa. 80 goe mak meutuwah, geupeuamphon 80 dosa nyang pernah tapeubuet inoe donya. 80 thon dosa geutanyoe. Maka mak ayah mubahgia, senantiasa lé geutanyoe tapeugalak droe teuh, tapeumeulazamah jiwa, tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Baca seulaweuet keu Nabi mak meurangkajan jeuet meurangkapat jeuet. Ha? Baca seulaweuet keu Nabi meurangkapat meurangkajan jeuet. Nyang bék bak dua teumpat. Pat mak, nyang bék lam kama manoe ngon lam WC. Bék enteuk teungoh neutran deungon meuseulaweuet, "Sallallahu ala," nyan bék. Seulaén daripada lam kama manoe, seulaén daripada lam WC, silahkan meuseulaweuet. Oi, lôn di rumoh teungoh masak, teungoh masak. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa lé kuah. Oh, masin, masin. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Oi, lôn teungoh lam blang, teungoh seumula mak. Silakan meuseulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Silahkan meurangkajan, meurangkapat mantong mak, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Senantiasa tanyoe meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, insya Allah kelak nanti akan Allah berikan syafaat kepada geutanyoe umat. Maka atra lagée meunoe mak meutuwah, akan sabe-sabe na, bila mana bak geutanyoe, bila mana bak aneuk geutanyoe, na ileue. Keupeue ileue? Ileumé takeuneuk peugah ileue tingat nyoe. Barô teungoh 12, hai lé mak nyoe. Mantong ék. Meusti tingat niki ileue. Teungoh takeuneuk peugah ileue, ileumé mak. Peureulée beuseulamat udeb. Peureulée beuseunang udeb donya akhirat. Peureulée beuseulamat udeb mak donya akhirat. Neujak mak neujak mita ileumé agama. Aneuk nyang ka lheueh neupeulahé lé Allah, aneuk nyang ka lheueh neupeurayeuk lé droeneuh mak meutuwah, meunyoe peureulée droeneuh mangat seulamat ngon aneuk, mangat seunang singoh di yaumil qiyamah, nyan aneuk nyang ka neupeurayeuk, neuintat neujak jok aneuk u tanoh dayah mak. Meuteuneuh-tanyong bak ulôn tuan teungku, uroe nyoe tingkat donya, uroe nyoe ka keuadaan alam, ho teungku leubeh gét tajak jok aneuk? Hana jawaban laén bak ulôn tuan mak, hana jawaban laén bak ulôn tuan ayah. Nyoe keuh teumpat mak meutuwah, neujak intat aneuk u tanoh dayah. Teungku, aneuk lôn teungku ka rayeuk, hai tem jak lé teungku hai. Neuikat bak takue sinyak, neuhu aneuk, neuikat keunoe bak balée. Mak meutuwah, ayah mubahgia. Meunyoe peureulée beuseulamat aneuk, meunyoe peureulée droeneuh beuseulamat donya akhirat, neuintat aneuk u tanoh dayah mak. Meunyoe hana, lakée meu'ah. Han seulamat aneuk neuh. Bila mana aneuk neuh neujak jok kuliah, hana ileumé agama. Han seulamat aneuk neuh. Bila mana aneuk manyang sikula, tapi hana ileumé peundidikan agama, han seulamat mak. Neuyakin, droeneuh akan apa-apa, droeneuh akan seungsara donya akhirat. Lakée meu'ah mak. Harta-harta ubena, nyoe mantong na watée droeneuh, harta-harta ubena bék neupeuleueh rem, bék neupeuleueh rem. Ukuran bék rumpok deungoe prip neukira aju, beuawai deungoe droeneuh u dayah neuintat. Hai, meunyoe tingkat uroe nyoe aneuk ijak sikula glah lhée SMP ka jeuet. Ka jeuet peubiôh nyan, jok u dayah. Nyan tanyong bak lôn jawaban. Pakon neupeugah meunan tu? Hai, aci neueu keunoe sigoe. Watée neueu hi sigam nyoe, na meuhi meusu ureuëng-ureuëng dreu meunan. Na meuhi meusu ureuëng dreu abrak u teupot meunan. Neueu meunoe-meunoe hi ku, sigam nyoe mak na ijak kuliah. Na ijak kuliah. Jurusan English Language. Kon jeulaih-jeulaih. Na awak ulôn jabatan nyang cok jurusan bahasa Inggris. Ngat tatre meunan nyoe tiga. Alhamdulillah, kuliah lôn mak itheun saboh semester. Aleuh saboh semester ka maté dusun kutipak kuliah-kuliah tamong lom dayah. Lôn mak tamat SD ka geujak jok u dayah lé ureuëng syik. Tamat SD ka u dayah. 6 thon lôn tuan dayah. Meurumpok ijazah SMA. Watée nyan lôn tuan lakée jak keudeh bak kuliah. Lôn lakée tamong kuliah kareuna lôn peureulée keu cita-cita droe lôn. Tapi kheun ureuëng syiek lôn watée saát nyan, "Hai aneuk, lôn hana kupeureulée jabatan bak gata, lôn hana peureulée pangkat bak gata, nyang lôn peureulée bak gata, hai aneuk, kala singoh lôn maté, kala lôn singoh teubaréng di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya, gata, hai aneuk, nyang dong di hadapan lôn." Kala watée nyan mak meutuwah, lôn tuan geucok lé ureuëng syik ulôn tuan, geujak boh lôn keunoe u dayah, mudi Masjid Raya Samalanga. Bak thon 2005 lôn tuan tamong lam Mudi Mesra, bak 2010, bak 2019 akhé, ureuëng syik ulôn tuan meuninggai donya. Lôn khém hak-hak ayah atau ureuëng nyang yue jak lôn u dayah ka meuninggai. Lam até keucil lôn, lôn kheun ureuëng trom, ureuëng yue jak lôn u dayah ka maté. Alhamdulillah. Dan lôn kheun. Na paléh mak aneuk meunan lagée-lagée meunan? Na paléh? Paléh, simah paléh. Watée kala nyan mak lôn tuan teubiet dayah Mudi Masjid Raya. Lôn teubiet di Mudi kareuna ureuëng syik lôn ka meuninggai, ureuëng yue jak keu dayah hana lé. Ureuëng yue jak lôn dayah hana lé, maka lôn teubiet mak meutuwah. Lôn tamong kuliah Universitas Al Muslim Matang Geulumpang Dua, lôn cok jurusan English Language. Inan keuh hai mak, lôn tuan lakée meuáh, kon keu lôn tuan jak peubrok mak meutuwah, kon ulôn tuan jak peuhana-hana gét, lôn tuan seundiri ka ulôn tuan rasa. Uroe nyoe mak, lakée meuáh, meunyoe tingkat aneuk bak kuliah hana iéleumé agama, tik-tik pok-pok ulée bahô, tik-tik pa inong agam, biasa mak lam kuliah. Lakée meuáh. Duek pok-pok ulée bahô keuh, cukéh-cukéh inong agam biasa mak. Bék lôn peugah bak kuliah. Apa kan depu dem ka kurasa, ka lheueh kurasa. Pak luyak mak meutuwah, tingkat duek-duek inong agam pok-pok ulée bahô, tingkat duek-duek inong agam pok-pok ulée bahô biasa mak lam kuliah. Bék ulôn tuan peugah bak kuliah. Bék ulôn tuan peugah bak kuliah, singoh uroe neubeudôh neujak bak sikula aneuk neuh, bak sikula SMP. Bak SMP. Neuci jak bak rumoh sikula SMP, neuci jak peuriksa aneuk neuh. Watée saah teubiet meu'en hôi jak neuh manyak. Iduek keudeh u likot kantin, iduek keudeh u likot rumoh sikula bak kantin. Duek bak kantin pajoh mi. Inong agam meusapat, pok-pok ulée bahô biasa. Nyoe peugah. Ci peugah kon juga. Ngat tajak peuriksa keu lôn nyoe, nyoe peugah. Maka meunyoe na guru-guru sinoe, pajeuet peugah perubahan bacut. Ka meusapat aneuk miet lam rumoh sikula, ka jeuet lah meusapat, mungken na guru di dalam. Watée di saah hana meusapat, iteubiet u luwa, teubiet meu'en, nyan tanggong jaweueb tanyoe guru. Teumpat aneuk manyak, aneuk nyoe aneuk manyak, takheun tanyoe hai teungku. Aneuk manyak SMP, beupadai teuoh sapu dah. Nyoe aneuk manyak jameun nyoe hana teuoh sapu. Aneuk manyak uroe nyoe carang jih raya ai. Meunyoe aneuk manyak jameun jeuet tapeugah, meunyoe aneuk manyak jameun cak-cak ubena mak, watée meu'en canci, imeuthom lam sikrek jakong dua ai ka nyoe. Iteubiet dua ai. Aneuk manyak uroe nyoe meunyoe biet imeuthom dua ai lam sikrek jakong, lhée iteubiet. Carang jih raya ai. Takeuneuk peuleueh mak, takeuneuk peugah seulamat aneuk. Oh, nyoe piôh-piôh mak. Maka inoe keuh peunteng iéleumé agama. Meunyoe seandai jih iéleumé ka na lam jiwa, iéleumé ka na lam dada, al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Iéleumé dijaga geutanyoe, harta tanyoe nyang jaga. Meunyoe aneuk na iéleumé agama mak meutuwah, aneuk na peundidikan, kuliah aneuk ayah bék u Banda Aceh, bék u Medan, adak beu Amerika jeuet keudeh hana masalah, silakan ya. Meunyoe ka na iéleumé agama.